IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Maragsakan ni Governor Celia Arta Marcos, gabuti pa na courtesy call ti Ilocos Norte Medical Society ngayon duluan Dr. Rickson Bolalio kaagda mga provincial health officer. Dito na pagsaritaan ti commitment ti provincial government iti medical community ngawang papigsa ti healthcare services. Malagip ngay inutente pa nag-upgrade dagiti medical equipment ken facilities ti provincial hospital ken dumapay nga district hospital dito'y probinsya. Mangnamnaman ni Governor Marcos nga mabayan kanito nga fasilidad ket adu dagiti maserbian ken sumayat pa salon at dagiti kakailan dito'y probinsya. Malagip may tilayang nabiit mismo nga binisita ni Presidente Marcos iti Grasma nga nangkitaan na dagiti baro nga medical equipment ken implementasyon ti zero balance billing kada iti kwalipikado nga pasyente. Idol Dennis Salipio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.